president borong gnang ani kuya manai Suros Debormano belai no pai playa hambai te chibaya phorote bishes khlai tabu yod icon sini David Mura Singh norok anu muitu khuinai anu dairi rok rahmani bagai norok nobo sorry norok noya David Mura Singh te sini borong gnang Suros no borok khorok nini no pai playa hambaya phorote bishes khlai ani manai sini Budrai Deborma bobo active worker no tini bahai bahai jana anu mung khuinai ani nogo phayam bagai norok no hambai maruo engate anu tabu camera khlai sagai tongnai chini borong gnang Ranjit Molson bonobo pai phlaya hambaya pharo osukno Misang. hey hambai tini bahai bahai ke sawo yakla Ini tamrabo tam khatarok dairi rok tijakrabo galake hambai sentiri ke da bisramiro kedengma sanliya golo jeng kaisa pakya tamnile sini central president dagi mungbai borong gonang sini sar Suros Debormani dagi mungbai tei borong gonang sini takuk David Mura Singh ni dagi mungbai sentini da bisramiro galake active sini leader youth ni youth icon galake dokon bagi samung khlainai abon bagi sentini da bisramni nogo sentewisa bono seng manphiri ang da bisramni bahai tong malai nang tini bo malai tini abon bagai mo sini central president rohajamani te sini David Song rohmani seng abon bagai ang bono sini bubak ramno bo karoi ang da bisramno tini ababu kari renete bono belai hambai ke o diary boy ko rohajamani mo gono photo kande bubagrani photo kasi gusto ka sabi ngatabo